פיין, אונז האבן מיר דא דף ס"ג עמוד א' אונטן. אמר רבא השתא דאמר רבי ינאי, מה לי הן מה לי דמיהן, again ס'איז געווען א מחלוקת רב און רבי ינאי, וואס איז די הלכה אויב איינער קויפט upfront פאר א discounted פרייז, איז אונז האמיר געזען ס'איז דא יש לו ס'איז דא יצא השער, זיי זענען די די וועגן וויאזוי מ'קען עס טון באופן המותר, איז געווען א מחלוקת וואס איז אויב איינער קויפט איך איך גיב דיך טויזענט דאלער פאר סחורה וואס דו גייסט מיר provide ן אין א האלבע יאר, potatoes, יעצט קומט די די season וואס potatoes זענען ווערט יעצט די 2000 דאלער, דארפסטו מיך געבן 2000 דאלער ווערט פון potatoes, right? So יעצט וואס איז מעג די מעג די supplier געבן געלט אנשטאטס דעם? meaning ער זאגט okay, you know what, forget it, איך וויל די potatoes פאר מיך, איך קויף עס אבער אפ, איך compensate דיך, איך געב דיך 2000 דאלער. איז מעג מען אדער נישט? איז רב האט געזאגט אז נישט, ווייל ס'איז אסאך מער מחזיק כריבית, און אפילו ס'איז נישט, meaning אפילו logically, אויב ער דארף אים יעצט provide ן מיט דעם, פארוואס זאל ער נישט מעגן? בעצם דאס זענען די ווערטער פון רבי ינאי, מה לי הן מה לי דמיהן, וואס גייט דיך אן? אויב איך קען דיך געבן די הן, די potatoes וואס זענען ווערט 2000 דאלער, פארוואס זאל איך דיך נישט קענען געבן די געלטער? אבער רב זאגט אז נישט, דאס איז מחלוקת. איז רבא זאגט אז נאכדעם וואס אונז ווייסן מיר אז רבי ינאי האט געזאגט מה לי הן מה לי דמיהן, איז דאך אויך פארקערט. איז אויב איך זאג מה לי הן מה לי דמיהן אמרינן, מה לי דמיהן מה לי הן נמי אמרינן. ופוסקין על שער בשוק ואף על פי שאין לו. און דאס איז בעצם די סיבה פארוואס מען קען מען קען פוסק'ענען על שער שבשוק ווען יצא השער, אונז האלט מען אין איין זאגן אז ס'איז דא צוויי אופנים וואס מען מעג, איינס איז אויב יש לו, און איינס איז אויב יצא השער, פארוואס יש לו מעג מען? יעצט די גמרא גייט יעצט מסביר זיין ממש אין די נעקסטע פאר שורות, אבער די logic פון יש לו איז אז, ניין גראדע די גמרא גייט מסביר זיין יצא השער שבשוק, אבער די logic פון יש לו איז אז איך גיב דיך נישט געלט upfront, איך גיב דיך געלט פאר עפעס וואס דו האסט יעצט. So, meaning איך גיב דיך טויזנט דאלער פאר potatoes, דו האסט potatoes ביי דיך אינדערהיים, בעצם איך קען עס יעצט נעמען. So, איך בעט דיך, גיב, טו מיך א טובה, געב עס מיר א האלבע יאר. אבער איך גיב דיך נישט געלט upfront, איך גיב דיך געלט פאר עפעס וואס דו האסט, דאס איז יש לו. וואס איז די ווארט פארוואס זאל מען מעגן יצא השער? יצא השער מעג מען וועגן וועגן דעם. ווייל מה לי דמיהן מה לי הן, meaning אויב ס'איז דא די value, זוי ווי, זוי ווי ב זוי ווי ס'איז ס'איז דא potatoes וואס זענען יעצט ווערט טויזנט דאלער, איז אויב אזוי וואס איז א נפקא מינה צו ער provide ט אים די די potatoes אדער די געלט, און ממילא meaning היות יעצט איז דא potatoes זענען ווערט טויזנט דאלער און מ'קען עס יעצט באקומען איז איז וועגן דעם מעגסטו נעמען יעצט געלט, הא? מעגסטו נעמען יעצט די געלט אפילו ער האט נישט ער האט נישט די potatoes, ווייל ווייל ער האט די value מען קען עס קויפן, עס איז accessible. מה לי דמיהן מה לי הן. נישט ער האט נישט די מוכר האט עס, די סתם. ס'דא, יא, מה לי, וואס איז א חילוק אויב די מוכר האט הן אדער ער האט דמיהן אדער האט ער access צו באקומען די פירות. איתיביה רב פפא ורב הונא בריה דרב יהושע לרבא. למעשה שטייט אין די ברייתא כולם אז דארט ווי מ'רעדט אז ער האט געטרענספערט, יא he was kicking the bucket down דאס, ער האט געהאלטן אין איין, not kicking the bucket, kicking the דאס, kicking the וואס איז די expression, kicking the. יא, אז ער האט גע, וואס איז געשען? אז ער האט גע, אז ער, יא, עפעס אזוי, די can, right? אז, meaning, וואס איז געווען די מעשה דארט? ער האט געהאט א loan אויף חיטים, ער האט עס געווארפן אויף יין, אויף שמן, און יעדע מאל פארשטייט זיך די פרייז ארויף און ארויף און ארויף, איז די מעשה דארט געווען, כולם האט די ברייתא אויסגעפירט אז ווען איז מותר דאס צו טון? אויב יש לו, אבער אויב נישט יש לו, טאר מען עס נישט טון, איי, פארוואס זאל מען עס נישט טון? לכאורה יצא השער, אויב יצא השער, וואס מען דארף טון יש לו, ענטפערט אים זייער obvious סיבה, דארט רעדט מען נישט פון א purchase, דארט רעדט מען פון א loan. א loan האבן מיר געשמועסט איז זייער אנדערש ווען איך קויף עפעס, דאס איז שיטת רבא וויאזוי רבא מסביר אין אונזער משנה, די הלכה אין אונזער משנה אז ס'איז די היתר פון קויפן עפעס ahead פון די market, דאס איז נאר, דו מעגסט עס נאר, די היתר פון קויפן יצא השער אפילו אויב אין לו, דאס מעג מען נאר טון מיט געלט. אויב דו קויפסט יעצט מיט געלט דעמאלטס קען מען, אבער אויב דו קויפסט עס מיט א loan איז דעמאלטס איז עס מער ריבית'דיג, איז דעמאלטס טאר מען נישט. איז דאס זאגט ער אים, התם הלוואה התם הלוואה כזבינה, דארט אין יענע case רעדט מען פון א הלוואה, ממילא מעג מען נישט, אבער הכא זבינא, און וועגן דעם מעג מען יא יצא השער אפילו אין לו. רבה ורב יוסף דאמרי תרוייהו מאי טעמא אמרי רבנן פוסקין על שער שבשוק אף על פי שאין לו. פארוואס מעג מען קויפן אפילו אין לו? לכאורה אין לו איז פארשטענדליך. יש לו, I'm sorry, יש לו איז פארשטענדליך. פארוואס? meaning, אונז האבן דאך געשמועסט די גאנצע צייט, פארוואס געסטו מיך יעצט עפעס וואס גייט דאך זיין ווערט טויזענט דאלער, פארוואס געסטו מיך עס יעצט פאר 500 דאלער? ווייל דו קענסט באשטיין צו האבן יעצט די געלט פאר די נעקסטע האלב יאר, וועגן דעם טוסטו עס. ביסט נישט קיין צדקה organization. איז וואס העלפט יש לו? יש לו העלפט אז technically מען קען אנקוקן אז די 500 דאלער האב איך יעצט געקויפט, די whatever גייט דעמאלטס זיין טויזענט האסטו יעצט אינדערהיים, so technically איך האב יענץ געקויפט. יש לו, right, יש לו קוקט מען עס אן אזוי. וואס איז די logic פון יצא השער? איז אונז האבן עס געהאלטן אין אויסרעדן דא די גמרא איז מסביר. די יצא השער איז אז אונז זאגן מיר אייביג אז אז ער זאגט צוריק מאי טעמא רבנן פוסקין השער שבשוק אף שאין לו, דאמר ליה שקלא טיבותיך ושדי אחיזרי. וואס וואס איז די טובה די די לוה meaning די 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 buyer דהיינו די מלווה, יא די buyer דא איז די מלווה ווייל ער גיבט אויס געלט ahead of time, right? so די מלווה וואס איז די buyer זאגט פאר די פאר די supplier, טוסט מיך נישט קיין טובות אז דו גיבסט מיך א discounted price, איך האב די געלט יעצט, יצא השער, איך קען גיין אין די אנדערע שטאט וואו דארט פארקויפט מען עס און איך וועל עס דארט קויפן, טוסט מיך נישט קיין טובה, טוסט מיך נישט קיין ריזיגע זאך, און וועגן דעם גוט מארגן, איז וועגן דעם איז וועגן דעם איז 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 יצא השער איז טוט ער נישט קיין טובה, שקלא טויתך איך נעם דיין טובה ושדי אחיזרי ווארף עס אויף די ביימער, פארוואס זאג איך מאי אהני לי, וואס האסטו מיך וואס האסטו מיך הנאה געמאכט, אי הוה לי זוזי בידי ווען איך האב נאך מיין געלט וואס איך האב דיך געגעבן, הוה מזבני בהיני בשילי בזילי, איך וואלט געגאנגען אין היני ושילה, איך וואלט געגאנגען אין אנדערע שטעט און איך וואלט עס געקויפט, בקיצור איך פארשטיי קיין גרויסע טובה דו האסט מיר געגעבן א גרויסע discount, איך האב עס געקענט אליין קויפן. און וועגן דעם איז עס נישט קיין פראבלעם. אמר ליה אמר ליה אביי לרב יוסף, אלא מעתה מילתא בסאה בסאה. איך פארשטיי נישט, אויב אזוי האסטו אונטערגעברענגט די גאנצע פראבלעם, בסאה בסאה, וואס איז די פראבלעם בסאה בסאה? קויפסט עפעס די פרייז גייט fluctuate ן, דער גייט דיך געבן מער געלט, איז ווי ווייטער קען אים זאגן משום דמצי אמר ליה שקלא טביתך ושדי אחיזרי דאמר ליה חיטי דקדחא באכלבאי, meaning די די געלט די די סאה וואס ווען ווען איך בארג דיך ווען נישט די סאה וואלט די סאה ארויף געגאנגען, וואס איז די טובה טוסטו מיך, דו געבסט מיך יעצט א סאה וואס איז ווערט א דאלער פופציג אנשטאטס א דאלער, און ווען ס'איז ביי מיך אינדערהיים וואס איז עס ווערט? ווייטער א דאלער פופציג, איז וואס איז די טובה האסטו מיר געטון? איז אויב אזוי די logic פון קויפן ווען יצא השער ברענגט אונטער די גאנצע פראבלעם פון סאה בסאה, אמר ליה, ביסט גערעכט, אבער הא הלוואה חזבינן. זענען ביידע ריבית דרבנן, אבער א סאה בסאה בארגסטו און דו גייסט צוריק צאלן מער, דאס דאס איז צו דאס איז touchy, אונז וויל מיר נישט, דאס איז problematic, אבער נארמאל קויפן סחורה דאס איז סאך ווייניגער, דאס איז סאך ווייניגער שייכות מיט די סוגיות פון הלוואה און פון ריבית ווייל ס'איז בכלל נישט קיין הלוואה, ס'איז א two step זאך און ממילא דארט העלפט די די פטור. אמר ליה רב אדא בר אבא לרבא והא בעי למיתי זוזי לספסירא, ער פארדינט געלט אז ער פארדינט, זאגסט דאך אז דו פארדינסט דאך גארנישט קיין געלט ווייל פון דעם וואס דאס שקלא טביתך ושדי אחיזרי, ס'איז נישט אזוי פשוט, ווייל למעשה אויב דו וואלסט געגאנגען צו די שוק קויפן סחורה וואלסטו געדארפט געבן געלט פאר א middleman זאל דיך שאפן די סחורה, און יעצט וואס דו ביסט געקומען צו מיך האסט דיך געשפארט די געלט פון די middleman, איז עפעס האסטו דיך יא געשפארט, אמר ליה דקא יהיב ליה נמי, אין הכי נמי דאס איז included אין די פרייז, דאס טאקע דארף יא זיין included אין די פרייז, רב אשי אמר ניין, זוזי איז נישט אי עבדי ליה ספסירתיה, רש"י זאגט א מורא'דיגע ביזנעס ווארט, ער זאגט די בעסטע agent וואס א מענטש האט איז cash, איינער האט cash קומט יעדער צו אים, ער דארף נישט קיין agent, איז ממילא אויב ער וואלט אנגעקומען אין די שטאט און מענטשן וואלטן געהערט אז דער מענטש דרייט זיך דא מיט cash, איז דעמאלטס וואלט מען שוין אנגעקומען צו אים, ער וואלט נישט געדארפט צאלן קיין middleman, און ווייל יעדער זוכט זיך צו פארקויפן די סחורה, איז קען. איז דאס איז על כל פנים די הסבר פון די היתר פון יש לו, פון I'm sorry, יש לו איז האבן מיר געשמועסט פריער, נישט דאס די גמרא איז מסביר, די גמרא איז מסביר די היתר פון יצא השער, אז יצא השער זאגט ער אז ס'איז נישט קיין טובות, ווייל איך האב געקענט נעמען די זעלבע געלט קויפן און מיין סחורה וואלט ארויפגעגאנגען די פרייז, און ממילא דאס איז נישט קיין גרויסע טובה די discount וואס דו געבסט מיך. רבה ורב יוסף אמרי תרוייהו נאך א הלכה, נישט קיין צופיל שייכות מיט די ריבית. האי מאן דיהיב זוזי אתרא חריפא. so ס'איז דא א שער, עס איז דא א pre market. די so וואס איז דא געשען איז אז די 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 פריערדיגע market וואס די suppliers און די wholesalers די די נארמאלע מענטשן נעמען נישט קיין טייל אין דעם, איז דעמאלטס וואס געשעט איז אזוי. האי מאן דיהיב זוזי אתרא חריפא, צריך לאחזויי דבי דרא. איינער וואס וויל די, איינער וואס געט געלט אין די pre market איז איז ער נישט גענוג. דו דארפסט אנקומען, דארפסט אנקומען צו די site, דארפסט אנקומען צו די אפיס, און דעמאלטס, דעמאלטס מיינט עס עפעס. די גמרא פשוט פרובירט צו פארשטיין וואס ער זאגט. איז די בידור איז דארט ווי מען איז עוסק אין די תביעה. איז זאג מיר למאי, אילו מקנה הוא לא קנה. איז דאך נישט קונה ממה נפשך מיט געלט ביז מען מאכט משיכה. so, דו קענסט קומען, קענסט דארט זיין, מ'קען מאכן א picture, ס'העלפט נישט, ס'איז נישט מעלה ומוריד, ווילאנג דו מאכסט נישט משיכה איז עס נישט דיינס. אילו קיבלה משפרה כי לא מתחזי נמי מקבל משפרה. און אויב נישט, אפילו ער שיקט די געלט מיט א envelope ער קומט נישט אן, אויב דו האסט געקויפט יעצט טויזענט דאלער מוזטו supply ען די סחורה, און אויב נישט איז דא א מי שפרע, so וואס איז ווערט? זאג מיר ניין. לעולם אוודאי רעדט מען די קבילה מי שפרע, און מאן דיהיב זוזי אתר חריפה לבי תרי תלתא יהיב, אם מתחזי ליה סמכא דעתיה, לא, אמינא ליה דאשכח ספרא דשפירא מדידי ושקלת. וואס ער זאגט איז אז די supplier זאגט פאר די פאר די פאר די וואס קויפט פון אים, פאר די retailer, ער זאגט אים אזוי, די pre-market ארבעט ווי א show, אזוי אין די אלע מיני shows, אז לאמיר זאגן דו געסט מיך דו געסט מיך געלט, איך ווייס דו געסט מיך נישט נאר געלט ווייל דו פרובירסט צו טאפן סחורה, right? דו גייסט שמעקן, touch ן, פילן, רעדן מיט מענטשן, דו ביסט דאך דא אויף א, דו ביסט נישט דא מיך צו טרעפן, דו ביסט דא צו גיין טעסטן די market, און וואס דו טוסט איז, דו געסט געלט פאר אפאר מענטשן, און דו ווילסט זיין secure אין אפאר פלעצער. איך האב געטראכט אז דו ביסט נישט צוריק געקומען צו מיך, בכלל, דו ביסט נישט, ס'איז נישט קיין commitment, און וואס זאל מען טון, מען צוריק שיקן די געלט, אזוי זעט אויס די הסכם איז געווען אז מ'האט צוריק געשיקט די געלט, ווייל אזוי ס'האט זיך געלוינט פאר יעדעם די הסכם, so איך האב געטראכט אז דו ווילסט נישט די סחורה, איז ווען קען מען דאס נישט, ווען קען די supplier דאס נישט זאגן, ווען ער קומט אן, ווען ווען ס'איז גוט, איך האב געזאגט א שעה, א שעה איז misleading, ווייל מ'דרייט זיך אלע ארום אין א צימער, אבער ווען דו שיקסט אריין א דאס אז דו ווילסט קויפן איז איין זאך, דו קומסט אראפ צו די פעלד און דו זאגסט איך וויל די סחורה דעמאלטס פאר כך וכך, דאס איז שוין, דאס דאס ווייזט אז דו ביסט serious, און ממילא אין אזא case עט זיין א מי שפרע, אבער אויב קומסטו נישט אראפ און נישטא קיין מי שפרע ווען יענער ציט צוריק ווייל ער זאגט אז איך ווייס אז די שטייגערונג ווערט א bunch מענטשן, און דאס איז נישט קיין מי שפרע, מי שפרע איז נאר ווען יענער באמת האט סמיכות דעת אז ער וויל דיין סחורה און ער געבט דיך געלט פאר דעם, דאס איז די גאנצע יסוד פון די מי שפרע, אז דו האסט אז דו האסט גענומען, אז דו האסט בא'עוול'ט, אז ביסט צוריק געגאנגען אויף דיין ווארט, ווען יענער וויל נישט דיין סחורה איז נישט קיין ווארט, ס'איז נישט קיין גארנישט. זאגט די גמרא, פיין. לאמיר פשוט זען אינעווייניג פארוואס נישט לעולם ליגט ביי די משפרה. און מאן דיהיב זוזי אתר חריפא, איינער וואס גיבט געלט אין די פריערדיגע market, לבי תרי ותלתא יהיב, ער גיבט פאר די צוויי דריי מענטשן, אי מתחזי ליה אויב קומט ער אפ סמכא דעתיה, איז דעמאלטס ווייזט ער אז ער איז סומך דעת אין די געלט וואס ער גיבט, און ממילא די supplier און די wholesaler, יעדער איינער איז דא אין די אין די אין מיט די זעלבע סמיכות דעת. ואי לא אמר ליה ואי לא, און אויב קומט ער נישט, איז אמר ליה אמינא, איך האב געזאגט, אזוי זאגט די supplier, דאשכח ספירא דשפירא מידי, האסט געטראפן בעסערע סחורה ווי מיינס, ושקלת און האסט גענומען, אמר רב אשי השתא דאמרת מיסמך דעתא, אז יעצט די יסוד דא איז סמיכות דעת, אפילו אשכחיה בשוקא ואמר ליה סמכא דעתא אויך, אז אויב טרעפט ער אים אין די גאס א וואך שפעטער דארף נישט אראפ קומען צו די אפיס, אויב ער טרעפט אים אויף די גאס זאגט ער by the way די געלט וואס איך האב דיך געגעבן, איך בין serious וועגן דעם, I'm looking forward, אין אזא case קענסטו פארשטייסטו נישט זאגן אזא זאך, ווייל דו זעסט אז יענער מיינט עס ערנסט, דעמאלטס באקומט יענער א משברה אבער צי צוריק. אמר רב נחמן, מורא'דיגע מורא'דיגע וויכטיגע ווערטער, כללא דריבית די יסוד פון ריבית איז, כל אגר נטר לא אסור. אז די יסוד פון ריבית איז אגר נטר. אגר נטר מיינט literally, אגר מיינט שכר, נטר מיינט צו ווארטן. so ס'מיינט אז די די שכר המתנות מעות. אז דו ווארטסט די געלט אז אז דאס אז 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 דו האסט נישט דיין געלט. meaning דאס אז אז. אז אז דו ווארטסט פאר פאר אז דיין געלט זיצט נישט ביי דיך, דאס איז בעטן ריבית. יעצט איז נישט פשטות מיינט ער נישט צו זאגן וואס ריבית דאורייתא איז, וועגן דאס ווייסט יעדער איינער, ער מיינט צו זאגן אז דאס איז ריבית דרבנן לכאורה אין ביזנעס, אז ווען ס'איז אויסגעשטעלט אויף אזא אופן, again, און דאס איז די גאנצע יסוד פארוואס פארוואס קויפן ביי איין לוי'ן ווייל ס'איז לא יצא השער, פארוואס איז די חסר, פארוואס מעג מען טאקע נישט? מען טאר נישט וועגן דעם, דאס איז טאקע חמור, גראדע דאס אין ריבית קומט אסאך, און דאס קענסטו טאקע הערן, דאס איז ממש א extension, נישט ווי דו האסט דיך פריער גערעגט אויף סו בסו, דאס דאס איז ממש ריבית, ווייל דאס אפילו ס'איז ביזנעס איז נישט קיין הלוואות, אבער דא רעדט מען פון געב מיך יעצט געלט, און איך גיי דיך provide ן סחורה at a discounted price, וואס די איינציגסטע סיבה פארוואס איך טוה עס איז ווייל איך וויל יעצט האבן דיין געלט, so אין אנדערע ווערטער, איך גיי דיך צאלן פאר מיך געבן געלט. so דאס איז שכר המתנות מעות, דאס איז די גרויסע פראבלעם. ואמר רב נחמן, האי מאן דיהיב זוזי לקיראי, איינער וואס געבט געלט פאר beeswax, וקא אזלי ד' ד', און וואס? Beeswax, beeswax. Beeswax. ווייסט דיינע בי, די ווייסט וואס beeswax איז? איז ס'איז איז היימא די זיז לקירו וקאז ל ד' ד' די פרייז איז ד' ד' ואמר לה יבנה לך די היי היי איך געב ס'גייט פיר פאר א דאלער ער זאגט איך געב דיך פינף פאר א דאלער ווייל ער קויפט אפ פראנט איז עס ניי גבאי שורה דאס ניי גבאי אסור יש לו איז מותר אין לו אסור זאג מיר פשיטא כ'מיין דאס איז דאך די basic דין פון יש לו זאג מיר לא צריכה דאית ליה אשר א meaning אזוי so וואס איז די deal דא ער זאגט איך געב דיך די market value איז ד' יעצט איך געב דיך ביליגער ווי די market איך געב דיך פינף פאר א דאלער, איז זאגט גמרא יש לו איז עס מותר, ווייל דעמאלטס, again וואס איז די פטור פון יש לו, ווייל דעמאלטס איז נישטא קיין המתנת מעות, right, ווען איך געב עס דיך פאר עפעס וואס דו האסט שוין יעצט, דעמאלטס איז נישטא קיין המתנת מעות. און פארשטייט זיך אפילו עס איז supplied אים שפעטער, דאס איז די דרך. יעצט פרעגט די גמרא פארוואס, איז וואס די חידוש, זאגט די גמרא אזוי, דער מענטש, עס איז נישט פונקט יש לו, דער מענטש, ער האט מענטשן וואס זענען אים שולדיג, וואס גייען אים provide ן מיט די beeswax, ער האט א שריי ביי איינעם, so ער האט א subscription ביי ארי, און ער איז דא די middleman, so ער קומט דא אין שטאט און ער זאגט, איך פארקויף דיך פינף פאר א דאלער אויב דו געסט מיר די געלט יעצט, יעצט ער האט נישט, ארי האט, יעצט ארי האט א חשבון מיט אים, ארי מוז אים provide ן ביי די end פון די וואך מיט סחורה, so ער שפילט אינמיטן, די גמרא זאגט דאס קענסטו נישט טון, יש לו מיינט אויב דו האסט עס ביי דיך, ווייל קען זיין, ארי איז דאך א shady מענטש, קען זיין ס'גייט נישט אנקומען סוף כל סוף די beeswax צום סוף, און וואס וועט זיין דעמאלטס איז אין לו, אויב ס'איז זיין אין לו, איז אפילו דו האסט א חשבון מיט אים, א חשבון איז נישט גענוג. וואס? די שוק איז גוט אויב דו פארקויפסט עס פאר די market value. דו פארקויפסט אים פאר א ביליגע פרייז שוין יעצט, דאס קענסטו נישט טון. זאגט די גמרא, לא צריכא דאית ליה אשראי במתא, מהו דתימא כיון דאית ליה אשראי במתא, כעד שיבא בני עד שאמצא מפתח דמי, וואס דאס זענען א פטור, וואס בעצם יש לו, מוז נישט מיינען אז דו האסט access צו דעם. יש לו איז א פטור אפילו דו האסט קיין access, און די גמרא גייט שפעטער מסביר זיין, דאס איז אזוי ווי דאס איז עד שיבא בני עד שאמצא מפתח, איז דאס כאילו קען איך זאגן עס איז יש לו נאר איך האב נישט קיין access, קא משמע לן כיון דמחוסרי גוונא כמאן דליתנהו דמי, ניין דאס דאס הייסט נישט אז מחוס דאס איז נישט אז דו האסט עס און דו האסט נישט קיין access, דו האסט עס נישט, איינער איז דיך שולדיג, איינער דארף דיך provide ן מיט beeswax, דאס מיינט נישט אז יש לו, יש לו איז ווען דו האסט עס אפילו דו קענסט נישט צוקומען דערצו ווייל דו האסט נישט די שליסל, אדער דיין זון האט עס, דאס הייסט יש לו, נאר בסדר, דו קענסט אויף אריבערגיין די וואסער. אבער יא, ווייטער, אמר רב נחמן האי מאן דאוזל פשיטא מחבריה ואשכח ביה טפייני, איינער וואס בארגט פון א צווייטן טויזענט דאלער, און ער טרעפט טויזענט און עפעס דאלער, איז וואס איז די מעשה מיט דעם? איז אי בכדי שדעת טועה מכוון לאהדורי ליה, אויב דאס איז אין די range פון דעת טועה, דאס מיינט אז ס'איז געווען דא א mistake, איז א mistake דארפסטו צוריק געבן, ואי לאו מתנה בעלמא הוא דיהיב ליה, אויב נישט איז א מתנה, פשט איז די מלווה האט דא געגעבן א מתנה פאר די לווה, ער געט אים עקסטער, יענער דאך, לאמיר זאגן, קענסט דאך מאכן די מעשה אז ער ארעמאן וועגן דעם בארגט ער געלט, איז קען ער באשטיין ער ווארפט אים אריין נאך אביסל, חוץ פון די, פארשטייט זיך דא קומט נישט אריין קיין ריבית בכלל, ס'איז די other way around, אבער יא, עס קומט פון די מלווה צו די לווה. עס קומט נאך אלץ אריין ריבית. ווי קומט אריין ריבית דא? אז די לווה איז אויך חייב ריבית. ניין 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 דאס איז נישט, דאס איז against די קאנצעפט פון ריבית, ריבית איז ווען די לווה גיבט פאר די מלווה געלט, עקסטערע געלט, אויב די מלווה גיבט פאר די לווה געלט, די מלווה קען טון וואס ער וויל. אויב איך פארבארג דיך טויזענט דאלער און איך מאך דא דיך צו געבן מיט דעם פינף און נאך פינף הונדערט דאלער, ס'איז ריבית. ס'איז נישט מוחל די חוב, איך גיב דיך א מתנה, חוץ פון דעם. ריבית איז מלווה למלווה, נישט ממלווה ללווה. איז וועגן די, איז וואס איז דא געשען, איז דער מענטש זעהט דא אז ער טשעקט די, ער ענטפערט די envelope און ער האט געבארגט טויזענט דאלער, איז דא טויזענט דרייסיג דאלער. איז זאגט די גמרא אזוי, ס'ווענדט זיך, אויב ס'איז בכדי שהדעת טועה איז איז א טעות, אויב אויב ס'איז נישט מסתבר ס'איז א טעות איז עס א מתנה. איז זאגט די גמרא וואס איז בכדי שהדעת טועה? היכי דמי בכדי שהדעת טועה? אמר רב אחא בריה דרב יוסף, בעשירייתא ובחמישייתא, פינף און צען איז. meaning לאמיר זאגן אויב ס'איז אויב ס'איז א multiplication פון פינף אדער צען, איז דעמאלטס מסתבר אז ער געציילט לאמיר זאגן דו ביסט געגאנגען צו אים האסט געבארגט הונדערט דאלער, איז דא הונדערט צען הונדערט צוואנציג הונדערט דרייסיג, איז דעמאלטס איז ער געווארן confused אדער איז דא פינף אדער מאך די מעשה אזוי ווי דו ווילסט היינט מיט לאמיר זאגן ער האט אים געגעבן אין די bills וואס ער האט אים געגעבן לאמיר זאגן צוואנציג, עס איז דא א multipl עס איז דא אפאר איבעריגע צוואנציגערס לאמיר זאגן אויב ער האט אים געגעבן א פעקל צוואנציגערס, אפאר איבעריגע צוואנציגערס איז א טעות, אבער אויב ער האט אים געגעבן א פעקל צוואנציגערס און דאס טאקע amount צו טויזענט דאלער, און חוץ פון דעם איז דא אים דריי צענערס מיט מיט זיבן דאלער, דאס איז נישט בדי שדא, דאס איז נישט פשט ער האט געזעצן און געציילט און ער האט בטעות געציילט נאך דריי מאל, דאס איז די idea, ווען ווען ס'איז א multiplication פון די original פינפערס אדער צענערס, איז ער האט געזעצן און געציילט און ער האט געציילט נאך אפאר מאל. און דאס איז א טעות, דארפסט אים צוריק געבן. אבער אויב עס איז נישט געציילט נאך אפאר מאל, ס'איז awkward, איז דעמאלטס איז obviously האט דא אריינגעווארפן א רב שיימער ר' משה. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, ואי איניש תקיפא הוא דלא יהיב ליה מתנה מאי? מ'רעדט דא פון א שלעכטע מענטש. נישט די type ער געט נישט קיין מתנות. נישט די type. און וואס זאל איך זאגן דעמאלטס? איז א איניש תקיפא, ער געט נישט קיין מתנות. און ס'איז עפעס א נישט, ס'איז א funny amount. אמר ליה, דילמא מגזל גזלי והוה ליה בחשבון. האסט דאך געזאגט ער איז נישט די בעסטע וואוילסטע מענטש. איז אפשר האט ער גע'גנב'ט פון אים און ער שעמט זיך אים צו זאגן אז כ'האב גע'גנב'ט פון דיך אפאר דאלער אדער כ'האב געזען כ'האב גענוצט איך ווייס נישט וואס און איינער פון די ער וויל נישט קומען זאגן upfront. און וואס וועט ער טון? יענער קומט ער בארגט געלט פון אים ווארפט ער אים אריין אויך אביסל. דתניא, הגוזל את חברו אפילו בלא חשבון יצא. דאס הייסט יוצא געווען פון והשיב את הגזילה. ואי איניש זאגט גמרא דאתא מעלמא דלא שקיל וטרי בהדיה, מאי? וואס איז א מענטש וואס דו קענסט זאגן ער האט גע'גנב'עט פון אים האט אים קיינמאל נישט געזען ער וואוינט אין מעקסיקא ווי קומט ער אהער? איז אמר ליה דילמא איניש אחרינא גזלי, ואמרי לה כי יתיב פלוני פשיטא מינך הוה ליה בחשבון. איז זאגט די גמרא אויב דא רעדט מען פון א מענטש וואס איז נישט די type צו געבן מתנות, און איז אויך נישט א מענטש וואס דו האסט געהאט א משא ומתן, און ממילא איז נישט גע'גנב'ט פון דיך, ער קען דיך נישט, ער וואוינט נישט בכלל אין די זעלבע פלאץ. און וואס איז געשען איז אז איינער אנדערש האט יא גע'גנב'ט פון דיך, איז צוגעגאנגען צו אים און האט אים געגעבן נאך צוועלף אהאלב דאלער, און האט אים געזאגט ווען ער whatever געבן די צוועלף אהאלב דאלער אויך. אמר רב כהנא, הוה יתיבנא בשלהי פירקא דרב, איך בין געקומען שפעט צו רב'ס שיעור, ושמעית דקאמרי קירי קרא קרא ולא ידענא מאי קאמר. און ער האט גערעדט פון קרא, קרא איז squash אבער גרויסע, אזעלכע אזוי ווי pumpkins כמעט, און יא די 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 species פון squash איז קען וואקסן, יא דו קענסט וואקסן א pumpkin זאל זיין אפאר טאן, ממש ריזיג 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 גרויס, ווילאנג דו לאזט עס וואקסן גייט עס וואקסן, געבסט וואסער, די מער דו געבסט עס וועט עס וואקסן לעולם ועד, איז עס דא world records פון די גרויסע pumpkins, gourds, וואס זענען נישט נארמאל גרויס, so דא דאס איז די שאלה, איז ער איז אריינגעקומען אין רב'ס שיעור, און רב האט גערעדט פון קארע און ער האט נישט געוואוסט פון וואס מען רעדט, איך קום שפעט. ולא ידענא מאי קאמר. בתר דקם, נאך רב איז ארויסגעגאנגען, בתר דקם רב, אמרי להו, האבן די עולם חברים געפרעגט, האבן מיר געזאגט אזוי, אמרי להו האב איך האב איך געפרעגט פאר די עולם מאי קרא קרא, דקאמר רב, וואס האט דא רב געהאנדלט פון די קרא, אמרי להו האבן מיר געזאגט הכי קאמר רב, האי מאן דיהיב זוזי לגינאי, איינער וואס, יא מען זעט אז ער האט מקפיד געווען, meaning, ס'איז אמר רב כהנא אמר רב בעצם, נאר ער זאגט, איך האב עס נישט געהערט פון רב אליין, איך האב געוואלט פשוט אוועקשטעלן אז ער האט געהערט פון די מענטשן, איז נישט קיין, whatever, סתם. יא, איז אמרי די האבן מיר געזאגט אזוי, הכי קאמר רב האי מאן דיהיב זוזי לגינאי, איינער וואס גיבט געלט פאר א farmer א קערה, פאר קערה, וקא אזלי עשרה קרעי בני זרתא, און ס'גייט צען פאר פיצי'ס, סאו ס'דא די צען פאר די פיצי קערה, און ואמר ליה יהיבנא לך בני גרמידי, איך געב דיך, דו געבסט מיך יעצט צען, איך דיך געבן נישט די פיצי'ס, איך וועל דיך געבן די גרעסערע. פיין, סאיז דא די קליינע קאר וואס גייען פאר צען פאר א דאלער, און נאכדעם איז דא די אנדערע וואס לאמיר זאגן גייען פאר צוויי פאר א דאלער, און ער זאגט אים דו געבסט מיך יעצט געבסט מיך יעצט דעם צען דאלער, געב איך דיך צען פון די געב איך דיך די געב איך דיר די גרויסע פאר די פרייז פון די קליינע. איז איתנהו שרי ליתנהו אסור, יש לו איז מותר, אין לו איז אסור. זאגט די גמרא פשיטא, איך מיין דאס איז דאך די basic הלכה פון יש לו, אז דאס איז דאך די גאנצע יסוד פון יש לו. זאגט די גמרא ניין, מהו דתימא כיון דממילא קא רבי שפיר דמי קא משמע לן, אז נישט, איז דא דא א חידוש, פארוואס? ווייל איינער וואלט געקענט טענה'ן אז ביסט גערעכט אז ס'איז דא צוויי אנדערע פרייזן, אבער סוף כל סוף ס'איז יש לו. פארוואס איז יש לו? ווייל די קליינע squash איך גיי אים דארט לאזן גייט ער ווערן א גרויסע זיידע gourd. איז וועגן דעם, ס'איז נישט פשט, איז meaning די חידוש דא איז א חידוש אין יש לו. יש לו מיינט נישט אז דו האסט די species וואס דו גייסט לאזן וואקסן. יש לו מיינט אז דו האסט גרויסע gourds וואס וואס יעצט וואס דו האסט אים יעצט פארקויפט. אויב נישט איז עס געהעריג איז פסוק אויף איז עס אגנאטע. טארסטו נישט. פיין. כמאן, כי האי תנא דתניא, ההולך לחלוב את עזו ולגזוז את רחילו ולדוס את כברתו, איינער וואס גייט איינער וואס גייט אויפן וועג צו מעלקן זיינע ציגעלעך, שניידן די וואל, ער גייט יעצט basically, ער גייט מאכן סחורה, יא, ער גייט, ער גייט צו די בענק פרינטן דאלערס, so יא, so ער, צו ארי'ס דאס, צו נעמען האניג פון די, פון די, ארי ס'איז היינט דיין דף היינט, פון נעמען די די האניג פון די honeycombs, איז וואס איז די מעשה דא איז אז ער סאיז אויפן וועג און ער ער טרעפט איינעם און ער זאגט אים מצא חברו ואמר לו מה שעזי חולבת מכור לך מה שרחלי גוזזת מכור לך און מה שקרתו. כברתי רודה מוכר לך מותר. meaning ער זאגט דו ווילסט קויפן די סחורה וואס איך גיי, איך גיי produce ן סחורה יעצט, איך גיי מעלקען די ציגעלעך, דו ווילסט קויפן די מילך? און basically ער גיבט אים א discounted פרייז פאר, ער גיבט אים א general פרייז, קיינער ווייסט דאך נישט דא וואס גייט דא ארויסקומען, אבער ס'איז דא א average נארמאל וואס קומט ארויס און ער גיבט אים דא א discounted פרייז, און דאס פרעגט ער אים דו ווילסט קויפן די וואל, די מילך? איז מותר. אבל אמר לו מה שעזי חולבת כך וכך מוכר לך, מה שרחל לגוז כך וכך מוכר לך, מה שכברתי רודה כך וכך מוכר לך, אסור. אז אויב זאגט ער אז איך גיי דיך געבן א ליטער מילך פאר די פרייז, דאס טאר מען נישט. פארוואס? ווייל דאס איז ווייל ס'איז אין לו. יעצט האסטו נאכנישט קיין מילך, דו גייסט האבן מילך, ס'איז אין לו. היות ס'איז אין לו איז איז קענסט נישט discount ן עפעס אין לו. איז וואס איז די חידוש? וויאזוי איז רב בויט זיך ממש אין דעם? ווייל סוף כל סוף, וואס הייסט דו האסט נישט קיין מילך? דו האסט מילך! ס'איז נאכנישט, ס'איז אין א, ס'איז אין א, ס'איז אין א, ס'איז אין א earlier form אדער stage, אבער די מילך איז דא, right? ס'קען נישט זאגן די מילך איז נישט דא, די מילך איז דא, נאר ס'דארף וואקסן, ס'דארף מאכן געלט, ס'איז נאכנישט, ס'איז נאכנישט אין די stage וואס ס'איז ווערד, וואס ס'גייט זיין ווערד, אבער ס'איז שוין דא יעצט, איז זעהסטו אז דאס הייסט נישט יש לו, יש לו מיינט אז דו דארפסט האבן די זאך אין די פארטיגע stage, און אויב דו האסט די זאך אויף א earlier stage הייסט נישט די זעלבע זאך. איז דאס זאגט די גמרא. אף אגב דממילא קא רבי כיוון דליתנהו בההיא שעתא אסור. פיין beautiful איז רבא בעצם רב קומט פון א ברייתא. איכא דאמרי אמר רבא ניין רבא דינגט זיך. כיוון דממילא קא רבי שפיר דמי. רבא האלט אז אז דו קענסט יא, דאס יש לו מיינט אפילו דו האסט די קליינע איז קענסטו פארקויפן די גרויסע ווייל ס'איז נישט קיין אנדערע זאך ס'איז נישט אין לו ס'איז יש לו ווייל די קליינע ווערט גרויסע. והתניא פרעגט די גמרא כך וכך אסור, זעסט דאך די סוף פון די מעשה דארט ער זאגט אים געב מיך א ליטער, א ליטער טאר מען נישט, פארוואס? מנהג אזוי, פארוואס מעג ער ווען ס'איז נישט קיין ליטער? ווען ער געבט אים נישט קיין פרייז מעג ער, ווייל דעמאלטס, זייער פשוט, מ'דארף דאך אביסל צוריק גיין, וואס איז די חילוק אין די ברייתא אויב ער זאגט אים דו ווילסט מיין מילך געב מיך די מילך. אבער אויב זאגט ער דו ווילסט א ליטער איך געב דיך א ליטער, וואס איז די חילוק צווישן די מילך מיט א ליטער? די חילוק איז ווייל ווען ער געבט אים נישט קיין פרייז איז איז עס קען גיין הונדרעט וועגן, קיינער ווייסט נישט וואס גייט produce ן דא, איז דו קויפסט options, meaning דו קויפסט א gamble אביסל, דו קויפסט א gamble ווייל ס'קען זיין ס'גייט flop ן, ס'קען זיין ס'גייט גארנישט, ס'קען זיין ס'גייט קומען ס'קען זיין א האלבע ליטער, ס'קען זיין ס'קומען צוואנציג ליטער, איז ממילא איז דעמאלטס דו מעגסט בעצם קויפן דו קענסט קויפן אזא זאך וואס איז א risky investment, אבער פיין דאס איז עס, קומט נישט אריין ריבית דא, ווייל יעדער קען דא פארלירן, יעדער קען מאכן געלט, דאס קומט נישט אריין קיין ריבית, אבער אויב ער זאגט איך געב דיך א ליטער, וואס נארמאל קאסט א ליטער האט א פרייז, און איך געב דיך פאר א discounted פרייז ווייל דו קויפסט עס ahead פון די מארקעט, דאס איז דאס איז ממש די סוגיא וואס אונז האבן גערעדט פון געבן געלט פארדעם, דאס איז די חילוק צווישן די ערשטע case און די צווייטע case. רבא האלט אבער נישט, רבא האלט אז מען מעג יא, ווייל ס'הייסט אז די זאך אליין איז מרוויח און דאס איז יש לו אפילו ס'איז א קלענערע stage, איי וואס איז מיט כך וכך? התם, לאו מיניה קא רבי דשקלא ליה להאי ואתי אחרינא בדוכתיה, הכא מיניה קא רבי דכי שקלא להאי לא אתי אחרינא בדוכתיה. ער זאגט אז מילך איז אנדערש ווי squash. דו האסט א קליינע gourd גדיים נעשו תיישים. די קליינע שור בן יומו קרוי שור, נאר מיט די קאנצעפט. די קליינע זאך גייט ווי ער אליין גייט ווערן גרויס. ס'גייט נישט דא קומען א אנדערע זאך און ווערן גרויס, די זאך ווערט גרעסער און ממילא דאס הייסט יש לו אפילו אין זיין קלענערע stage. מילך איז נישט די די ס'קומט נאך אנדערע מילך, ס'איז נישט די ס'איז נישט דאס וואס גייט ווערן גרעסער. ווען דו נעמסט מילך איז דא א tank וואס פילט זיך אן, ס'לייגט זיך אויס, ס'איז אנדערע ס'איז א אנדערע זאך, ס'קען זיין בכלל ער פארקויפט אים מילך וואס איז טאקע אין לו, ס'טאקע exist נאכנישט בעולם. ווער זאגט די ציג גייט געבן מילך היינט? ניין, דאס דאס מאכט א גרויסע פראבלעם, ווייל די דאס איז א גרויסע פראבלעם ווער זאגט די ציג גייט געבן מילך היינט, און דאס איז בעצם ווי אין לומדות די די ברייתא איז א גרויסע mess, און דאס איז ביי די סוגיא פון דבר שלא בא לעולם, און דאס איז דאס איז א גרויסע פראבלעם, סאו גיי נישט אין יענע direction, פיין לאמיר גיין. אמר אביי, שרי ליה לאיניש למימר ליה לחבריה, א מענטש קען זאגן פאר זיין חבר, הילך ארבעה זוזי אחביתא דחמרא, א מענטש מעג זאגן, נאדיר, נאדיר די ארבעה זוזי, פאר א פאס וויין, און די deal איז אזוי, אי תקפא ברשותך, it goes sour, it's on you. אי יקרא אזילא ברשותי. אבער אויב די פרייז פון וויין fluctuate, לאמיר זאגן אפילו די פרייז גייט אראפגיין, און ס'גייט tank ן, און יעצט גייט א חבית פאר א דאלער וואס איך גיי דערלייגן, it's on me. so איך נעם די market risk, אבער דו דארפסט provide ן גוטע סחורה. so דאס איז די deal. יא, שטימט? איז דאס מעג מען, וואס איז נישט קיין ריבית. אמר ליה רב שרביא לאביי. ס'איז נישט אמת. האי קרוב לשכר ורחוק להפסד הוא. למעשה, ס'איז קרוב לשכר ורחוק להפסד. יעצט קרוב לשכר ורחוק להפסד איז, איך האף היינט נאכט זיין א שיעור פון רב ווינד, דאס בעצם איז די key understanding ווען מענטשן מאכן א עסקה, וואס define ט עפעס אלס א ביזנעס און וואס define ט עפעס אלס א loan, און דאס איז וואס זענען די terms פון די investment. אויב דו אויב דו געסט איינעם א investment און יענער דארף דיך provide ן, וועגן דעם האט ער דיך, כ'מיין ס'איז געווען דיך? איינעם האט ער געדרייט, איינעם האט ער געהאלטן אין איין איבערפרעגן די שאלה, ס'איז געווען אביסל broken טעלעפאן. די point איז, אה ניין ס'איז געווען דיך בנוגע די RV. די point איז, דארף יענער וואס האט באקומען דיין investment, האט יענער זיך אונטערגענומען דיך צוריקגעבן די capital no matter what. אויב האט ער זיך אונטערגענומען צוריקצוגעבן די capital, איז דאס א loan. דו קענסט רופן וואס דו ווילסט, דאס איז א loan, ווייל ער איז מחיוב דיך צוריקגעבן די capital. יעצט, ענק האבן כל מיני ביזנעסעס אין די אין די אין די אין די אין די רווחים און די הפסדים, דאס איז אבער די איז במהותו, אויב יענער דארף provide ן די goods no matter what, ער דארף provide ן, ער האט גענומען אחריות, קרוב לשכר ורחוק להפסד, meaning אז די משקיע, די מלווה, גייט דא נישט פארלירן זיין capital, דאס איז א פראבלעם, דאס איז ריבית. און ממילא רב שרביא זאגט פאר אביי, די case איז זייער ענדליך, ווייל סוף כל סוף דא די עצם די היות די מלווה די מלווה היות די היות די די supplier וואס ער איז די לווה פארקערט היות די לווה האט זיך אונטערגענומען צוריק צו געבן א פאס וויין מכל מקום די פאס וויין מוז אנקומען איז דאס איז א certain sense קרוב לשכר ורחוק להפסד זאגט אים אביי איך ווייס נישט דו ווילסט כיון דמקבל עליה זילה קרוב לזה ולזה ס'איז נישט אמת מצד שני דער אנדערע ער נעמט זיך אונטער ער נעמט זיך נישט נאר אונטער צו פארדינען געלט ער קען דא פארלירען די הויזן ער קען דא האבן געהאט געקויפט עפעס פאר פיר וואס גייט זיין ווערט א האלבע און ער גייט אלעס פארלירן, נישט אלעס, אבער זיין וויין גייט טענקן, עס גייט זיין געפערליך, אבער היות ער האט זיך דאס אונטערגענומען איז דאס נישט קרוב לשכר ורחוק להפסד, ס'איז קרוב לשכר ולהפסד, און דאס איז נישט קיין פראבלעם, און ממילא איז דא נישט דא קיין פראבלעם פון ריבית.